Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar Rohingya báiyain ókkol? Acá gorí onora bála asó. Aijja ekkán video loi házir óiyi, zibá niki uggwá kessú Rohingyar fuainde Rohingya zubanor ar elómore ar foriyore kamiyabi óiye dé onora soón. Toi acá gorí onora yó endilla Rohingya zubanor elómore foriyore fottí uggwá báiyainde faida hásil ói zaibo buli acá gorí. Toi añárattún Rohingya National Education Board or torfóttún ustad ókkole onorálla mehénnotor máze asé Rohingyar elóm ibáre foráibolla buli. Onoráttún ó foribólla arzu tamona táke dé zudi óile añárar video máze screen or máze lombor ókkol diya za. Lombor íin loiyóre onorá contact gorí aiyó dé zudi óile onoráre group or máze add gorá zaibo, onorá yó Rohingya zubanor elóm ókkol fori faribá. Rohingya zuban ibát elóm foriyóre Rohingyar báiyain ókkol torkir máze hoddúr óiye onorá video máze soó dé zudi óile onorá yó añára yó endilla torkir máze zaiyum en hoiyóre incáallah onorá yó zai faribá. Añára Rohingya National Education Board or part or máze zedún ustad ókkol asé, aññí yó dua gorír, onorá yó dua goríba añárar ustad ókkolólla. Toi añárar Rohingya zubanor elóm ibá foródde zudi óile onoráre adá kelas ottú lóti ek kelas foijjonto onoráre hadiya buk ókkol diya za ende tiañ sára. Onoráttún honó dukkó aná no foribó, buk kitab kiná no foribó, onoráre Rohingya National Education Board ottún murubbi ókkole onoráre diyóre zar. Toi añárar ustadolla dua goríba hámica, incáallah onorálla faida.